Secondo, Franzini Daniele. Terzo, primo, Pedroni Nazareno. Sì, poi comunque loro... In quattro.